primero, sa labas. Sige, bangga. Kala ko kasabay ka mo, boy? Bobs! Rebound by Nolan? Nolan? Castro! Third engineer? Foul! Sino? Bobs! Third personal foul! Oh my goodness! Medyo papanakit sa 7 minutes! Bobs tatlo! Boboy sa 3. Wow! Last 30 minutes po. Sinulan ka ba yan? Tres kay primero. Wala. Rebound by Da Vinci. Wala. Rebound by Boboy. Nice pass kay Melvin sa likod. Nice first game. Turn around. Foul! Primero, shooting foul. First shot! Grabe na, pakashootan! Maestro! I need your love, I need your time for everything small. You makes me cry. Da Vinci? Sa primero? Medyo nadudulas po. Ice skating po ang laban. Oops! Wala! Rebound by Da Vinci. Follow up. Wala! Melwin sa 3. Wala! Rebound by Kabayan. Nice! Kay primero sa 3. Wala! Oh! Natanggal yung net! Hindi pala sa net! Oh my God! Pwede pala yun! Nagulat pong lahat! Sa primero, sa ilalim, wala. Rebound by Melwin. Okay! May natanggal lang iban! Tanggal yung pangalit. Natanggal yung sling sa ulit lang. Kabayan na. Bombs! Wala! Boboy! Boboy? Sa 3?